guys, hari ini kita pengen lihat hewan peliharaan dia. nih guys, laba-laba gitu ya. Oh my god, aku takut banget. Ada laba-laba guys. Ini hewan peliharaan aku. Aku tuh udah kayaknya berbelas-belasan aku beli hewan peliharaan. Ini hewan peliharaan aku yang ada di rumah. Dia tuh suka nempel aku di dinding. Nih aku mau kasih tahu ke kalian nih, kalau lebih dekat. Belinya jauh ya guys. Aku belinya di Jakarta, di Belinya Korea. bukan di China. Oh iya, aku lupa kan aku kasih tahu kamu di Cina, tapi aku baru lucu. Ya udah. Segini. Nih guys, jadi oke. Jadi ini tuh aku beli di Cina, aku lupa guys kalau ini beli Cina. Jadi ini tuh harganya cuma 500 Juta. 500 juta. 500 triliun. Iya, murah banget harganya. Tuh guys. Lucu kan? Kita cuma punya yang paling mahal itu 1.000 ya. 1.000 apa? 1.000 rupiah, 1.000 yang itu. Oh. Iya, itu mahal banget. Kita belum pernah lihat uang itu. Iya. Itu tuh. Lucu kan? Ya udah guys, bilang apa? Makasih. Bye. Bye.